アプリシエイト高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。7月15日土曜日のダイジェストです。15日の午前中はルーティンと外食、諏訪教室に行きました。昼に岡焼教室に戻って外食、買い物、昼寝、ガーデニング。夜はガーデニングとルーティンと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がストレッチ、筋トレ、目の運動、ウォーキングが1708歩、ゆうどれさんとマリネスさんで踊りました。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログを書きました。風元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の UI の才能の行動ですが、ガーデニングを諏訪教室でも岡湯教室でもたくさんしました。道の清掃と草取り、川底の草取り、草刈り、敷地内の草取り、それからツタ払いなどですね。水色の冒険の才能の行動が計画を立てて引っ越しの荷造り、諏訪教室に荷物を運びました。青色の知識の才能の行動が暗記、暗唱、日記の英訳、趣味助社長の英語講座を聞きました。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードリーディングと石井ゆかりさんのデイリー占い。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象が身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。犬のクワちゃんにも会いに行きました。薄橙色の共感力の才能の行動が皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬を飲むのとサプリを飲むの、寝る前の整理整頓、洗濯物を畳むところまでできています。地元素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物、外食、S&P、500最強伝説さんの動画を見ました。茶色のリラックスの才能の行動が昼寝と漫画を読みました。灰色の地道さの才能の行動がガーデンベンチ2台とチェアの解体をしました。陰陽の才能です。白色の浄化の、陽の才能の行動が浄化、断捨離、祝詞東京六方杯、ポジティブワードの音読、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、妻寺さんで読経をして、洗顔と歯磨き、神社にお参りをしました。今日は何色の才能を集中的に育ってたかということですが、庭の整理をして、風元素緑色、UI の才能を育てました。ガーデンベンチを解体して、地元素灰色、職人の才能を育てました。諏訪教室に引っ越しの荷物を運び、風元素水色、ロマンの才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はOSM、イラストはお基礎、文とナレーションは高梨いつきでお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今の極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate というところで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm Itsuki Takanashi. Please call me Tama.
Fairy Godmother Add Method to 15 Colors of Talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element. The 15 colors can be combined to create endless talent. My 60th birthday next year. This is a record of action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talent that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail, so please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest of Saturday, July 15th. July 15th, morning, routine, eating out, going to Swa classroom, lunch, eating out, shopping, taking a nap, gardening, evening, gardening, routine, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, the action of the talent of red passion, stretching, muscle training. I exercise, walking 10,708 steps. You tolerate and moriness. Yellow creative talent action, video editing and blog. Wind element talent, yellow green diffusion talent action, Twitter, Facebook, YouTube, note, homepage, amoeba and blogger. The action of green fraternity talent, gardening, a lot of gardening. Cleaning and weeding on the road. So weeding and riverbed, weeding, mowing, ivy removal. So the action of light blue adventure talent, make a plan, making luggage for moving, carrying luggage to SWA classroom. The action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, diary English translation, English lecture by President Shumisuke. Talent of water element, purple institution talent action, tarot card reading, Yukari Ishii daily fortune telling. The action of the pink love talent, makeup, sunscreen, face mask, oral care, groomed after waking up, prize someone, love and prize myself, going to see Kuwa-chan. The action of the pale orange empathy talent, washing dishes, washing clothes, organizing, bathing, taking medicine, taking supplement, organize before going to bed, folding laundry. Earth element talent, the action of the Orca economic talent, shopping, eating out, S&P strongest legend, video YouTube I watched. Brown relaxation talent action, nap, comics I read. The action of the gray steady talent, dismantling garden benches and chairs. In and your talent, action of the white purification, your talent, purification, banishment, prayers, sutras, lopohai, reading positive words, prayers to ancestors, praying to the house god, face washing and toothbrushing, visit Ashura Inn.
So, what kind of talent did I intensively realize today? I organized the garden of cultivated wind element green and brotherhood talent. Dismantled the garden bench and cultivated the talent of the earth element gray and craftsman. I carried my moving luggage to the sewer classroom and nurtured my talent for light blue and romance. That's all for the report. Video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. awesome for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past. Don't fear the future. The future may be tomorrow, or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。